Adi, oguliji, digudalira inu, oguliji. Nkhani zoonetsetsa kuti anthu amene wali ndi chakudya komanso kuwasamalira pa msasa odikirira ndi zina ndithu zimene zimafunikira ndithu pa ulendo, koma transport yokhayi imatenga ndithu 16.8 billion kwacha. Ndiye tanena papa kuti ndalama inali 24.7 billion kwacha yoti ilowe magawo osiyanasiyana othandizira kuti mwina anthu amalawi ofikira 15,000 afike kuno ndithu ku Malawi, ndipo pa imeneyi 16.8 billion amati ikhale ndithu yoti kulowa ku transport. Ndipo fika pa 16 July boma malipoti ndithu akuonetsa kuti yabweretsa kuno kumudzi pa Chingerezi timati yapanga repatriate amalawi kwana 45,085 pogwiritsa ntchito ndalama zokwana 9 billion kwacha, zomwe 3 billion yaperekedwa ndithu ndi anthu akufuna kwabwino ngati kashi komanso magawo osiyanasiyana othandizirapo. Ife tithandiza zakudya, ife tithandizira magawo awa. Ndiye tikayang'ananso bungwe limeneli nthambi imene ya Dodma ikuonetsa ndithu kuti mafigura zake akuonetsa ndithu kuti amalawi okwana 55,033 ndi amene atengedwa ndithu kuchoka mdziko la South Africa kufikira kuno kumudzi pofika pa 30 July chaka chino cha 2026, chomwe ndi chiwerengero chokwera kwambiri poyerekeza ndi chomwe chinakhazikitsidwa malingananso ndi ndondomeko ya chuma imene tikuyenera apapa. Ndiye nkhani yathu yayikulu imene tabwera nayo pano ndi imene yonena kuti mu Juni nthambi ya Dodma inanena kuti kufunika 24.7 billion kwacha kuti ibweretsa amalawi ofikira 15,000. Pano amalawi okwana opyola 40,000 ndi amene abwera kumudzi pogwiritsa ntchito ndalama yokwana 9 billion, yomwe chiwerengero cha anthu ndi chokwera, koma ndalama imene imafunikira yomwe yagwira ntchito ndi yochepa, zomwenso zikubweretsa ndithu mafunso kuti kodi pamene papa mwina kuchita zinthu poyera pa nkhani ya kugwiritsa ntchito ndalama zaboma maka ntchito ngati zimenezi za ngozi mwadzidzidzi, kodi zikumayenda bwanji, kodi zinthu zibwera mpoyera, chifukwa tikayang'anisisa mafigawa akuoneka ndithu kuti ndi osiyana kwambiri. Ndi mu studio muno ndilinso ndi Innocent Mphongolo amene ndithu tikhale tikuyendera limodzi ulendo umenewo. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwe pena? Inenso ndadzuka bwino. Ezeko. Komanso tili ndi atolankhani athu Yohane Simon ku Mangojuko, tilinso ndi Grace alinafe makawa, komanso Fales Tambo amene akhalenso akuti iyankhulira ndi amalawi. Palaini tili ndi Moses Mkandawire kuchokera ku Nyika Institute, komanso Awire Kambwandira amene ndi mkulu wa Center for Social Accountability and Transparency. Mwina ndisanapite kwa Kambwandira, Innocent, nkhani yagona apa kwambiri ndi nkhani ya ndalama. Boma linabwera mu Juni kunena kuti likufunika 24.7 billion kuti ibweretsa amalawi 15,000. Kufika pa 16 July zinali toti tabweretsa amalawi opyola 44,000 koma tagwiritsa ntchito 9 billion. It's not even half the amount imene imafunikira kubweretsa 15,000. Nkhani yayikulu ndi imeneyi kuti ndalama zaboma mwina nkhani za emergency zikuvuta pati, sitinawerengere bwino kapena mwina zimene ziso zikutiunikira chani pa ndalama zimene zimakhala zikutchulidwa kuti zikufunikira kugwira ntchito zina zake maka tikakamaka mbaso nkhani zangozi zadzidzidzi ndi magawo ena. I think ili lakhala mwina lili vuto pa zinthu zokhudza boma. I think tikamaona boma machitidwe yake ya zinthu mwina ndi kupanga zomwezo kupanga mwina a private citizen zimapereka mwina result yofanana koma cost yosiyana. Sitimadziwa kuti mwina kumbali ya boma ma calculations yawo amayenda motani.
koma ine in this case nimaona ngati kuti kumbali ya boma zinthu zimenena kukhala zotsikirapo mtengo zimenena kukhala zotsikirako mtengo chifukwa chani zimenena kukhala zotsikirako mtengo ifati kuchoka South Africa bwera kuno I think nkhani za forex zimenena kukhala zili involved now boma silingapite pa black market boma likuyenera kupanga through bank imene imakhala yotsikirapo mwina ma private citizens akhoza kukhala they are desperate akhoza kuyuza mwina black market just to get that forex so mukhoza kuona the cost yokwera imenena kukhala kwa ma private citizens komano kunoko most of the times zimakhala zosiyana even mwina ma buildings kuti sukulu ya boma akamakuza ndi sukulu iyi tamangira mwina olo 500 million kwacha 500 million kwacha yomweyo uona kuti sukulu ya private imene yamangidwa ndalama zake ndi zosiyana kwambiri ndakhangati ndiyamba wozungulira komano the point I'm driving at is ndalama iyi ikhoza kukhala pa ikuoneka kuti yatsika anthu amene abwera ndi ambiri chifukwa cha involvement ya anthu akufuna kwabwino panali anthu ambiri akufuna kwabwino amene amabwera kuthandizira boma kuti ife titumiza mabasi kaya ndi 10 ife titumiza mabasi mwakuti ife titumiza mwina tipanga zakuti so mukaona anthu amene ajawo chiwerengero chawo mwina amene abweranso ndi gulu limene lija akhoza kukhala kuti ndi ochulukirapo kuphatikiza ndi amene anapanga plan ya boma ndifake mwina afika pamene afika apa now nkhani ino imene apapa yatsala yokuti mwina tikambirane kapena mwina boma litiuze ndi nkhani yonena kuti poti anapanga plan atu 10 to 15,000 budget yake inali 24 billion padakali pano atu 45,000 abwera pano tipa 55,000 abwera ndi 9 billion kwacha kodi plan yawo ndiyotani boma chifatiri mafuna lipange lipatriate anthu 15,000 kodi latseka kuti basi apapa ande kuti ndondomeko yathu tayimitsa kaye pa budget imene anapanga kapena akupitirizabe kuti angomalizabe 24 billion imene inayikidwa kuti igwire ntchito so ndi zinthu zimenezo zimene tikuyenera kuyang'ana chinthu chachiwiri nchonena kuti I think tinamvapo anthu enanso akumadzuka ku parliament ndi malo ena kumanena kumapanga question kuti kodi aboma chifukwa chani mwina munthu mmodzi cost yotengera munthu mmodzi South Africa kubwera kuno mabasi ake omweyo amene anthu ena amayuza private kwa mwina cost mapeza ati mwina ndi times 2 or even so triple the amount imene anthu amalipira mwanomo so the explanations somehow makaoneka ngati kuti mwina sakumvekabe bwinobwino komabe all in all 9 billion has been spent on the government ndalama yochepa anthu ambiri thanks to the private citizens amenenso anayikapo dzanja makampani osiyanasiyana mabanki anayikapo dzanja boma should capitalize on that kuti lipangeso yo reduce its spending asangonena kuti timalizabe 24 billion I think ipena pake tipayang'aneno bwinobwino chabwino akambwandira mwadzuka bwanji tadzuka kaeni mwadzuka bwanji ndadzukanso bwino amkandawire mwadzuka bwanji mwadzuka bwanji ndi amalawi onse adzuka bwanji ifenso tadzuka bwino ndithu kuno ku Times ndiyambe ndi akambwandira nkhani ndi imeneyi tikuyang'ana ntchito imene ikugwirika ili mkati komanso ndalama mmene zikugwiritsidwira ntchito mwina choyambirira conclusion yanga ndionena kuti pamene paja pakuoneka kuti pafufuzidwe ndalama zijamvena alowererapo ndithu ndimafuna ndimalizitse ndikunena kuti ndikuona ngati kuti ntchito imeneyi mwina ikhale ndi cut off point akoma wabwere poyera kunena kuti pofika tsiku lakuti aliyense amene afuna kubwera kuno kumudzi akhale kuti wabwera poyera timuthandize chifukwa chonena kuti zikuoneka kuti anthu ena tsopano akugwiritsa ntchito repatriation policy imeneyi ngati njira yofuna kumaberanso mwina amalawi ndime pamenepo zikomo kwambiri ndathokoza kwambiri akambwandira mkandawire mwinaso mukuiona motani nkhani imeneyi choyambirira ndithokoze kwambiri kuti mwandika pa program imeneyi chachiwiri ndithokozenso kuti anzathu amalawi amene ali maiko osiyanasiyana makamaka amene ali mu South Africa ataonekedwa mavuto amene achitika ku South Africa ako boma linalowererapo kuti at least athandize ngati nzika za Malawi
chinthu chimenechi nchofunikira kwambiri chifukwa mmene anenera anzanga akambwandira kuti ndi udindo wa boma kuonetsetsa kuti Malawi wina aliyense pamene ali ngati wali m'mavuto boma liyenera kulowerapo pamene kuti tithokoze kwambiri. Komano kulingana ndi nkhani ya disaster kapena ngozi chifukwa ni chikhulupiriro kuti wina aliyense ku Malawi kunoko sanadziwe kuti ku South Africa kutha kuchitika xenophobia ichoyambirira chimenecho nchifukwa chake tikumatchula kuti iyi ndi disaster xenophobic attacks zimene zachitika ku South Africa ako tipepesa anzathu amene aluza miyoyo yawo ku South Africa ako amene aluza katundu tipepese kwambiri chifukwa palibe amene anadziwa kuti zitha kutero. Boma linaperekadi budget yake kuyambirirako kuti 24 billion imene mwaneneramo koma anthu nkukhala 15,000 ndi nchikhulupirironso kuti nthawi imeneyo pamene aboma amapereka budget imeneyi asinkana asakudziwa kuti Malawi ndangati inangokhala estimation chabe kuti mwina pakati pa 10,000 ndi 15,000 koma pambuyo pake tikudziwa kuti amene tamva kuti malipota kunena kuti mpaka na 55,000 mwina so kupyoleraso Malawi amene ali ku South Africa amene afunika kuti ndithu abwerere ku Malawi kunoko 55,000 ndi amene abwera kale koma ndikhulupirira kuti so kulipena ni pena amene asanabwere amene afunikanso kuti abwere kunoko. Komano fustodi nkumanena kuti 24 billion imene imayembekezera kubweretsa anthu 15,000 komano anthu amene abwera 55,000 koma ndalama imene agwiritsidwa ntchito ndi 9 billion kapena figure kadi imene loro ndiye chifukwa yani 24 billion mafunso amene akufunsidwa ndi wina aliyense makamaka ifeyo kunoko kwathu ku Malawi chifukwa choti tikulimbana ndi zinthu zokhuzana ndi openness, transparency and accountability. Openness ndikuona kuti boma lizipereka information kwa wina aliyense. Transparency kunena kuti azipereka information yofunikira, reliable information, accurate information to the people of Malawi. Accountability ndikuona kuti amene akupereka information yo akhaleso ndi nthawi yoti atha kuzayankha mafunso akamabwera ngati apapa amene Malawi akufunsira azinzathu akudogma akhale being accountable enough. It's under obligation to be accountable kuti information imene zinapereka ija zifukwa zake zakuti chifukwa kupanda kufotokoza mafunso apitirirabe kuti ndalama iyi mumafuna mupange nayo chani mwina. It was not the agenda yoti kapena kuti azapepo koma chimene chikufunika kwambiri ndikufotokoza kuti timaganizira choncho pa zifukwa zakuti wow mmene tanenera bwino kuti boma ili ndi mphamvu zopanga mabajeti ndi zina zotero koma tikamapitanso ku ma-framework ena amene achitika pa dziko lapansi, for example the Sendai framework on disaster risk reduction. The framework ya pa dziko lonse lapansi limene adagwirizana United Nations imene adachita adopt in 2015 18 March ngati sakulakwitsa imanena kuti boma litha kupanga maprogram ngati awawa kuti ithandize nthawi ya disaster koma ntchito yoti ichitike si ya boma yokha. Boma can only lead pamene ena atha kubwerapo ngati ma private sector atha kubwerapo ngati anthu wamba atha kubwerapo and different stakeholders kuthandizira kuti disaster ngati imeneyi isachitikeso kapena kuti tichite reduce kuti anthu asavutike kwambiri. So in this case I would say kuti aboma anapereka 24 billion kwa ife ma private sector, kwa ife Malawi ena ndi ena kuti tilowererepo tithandizire andi nthokoze kwambiri iso amene analowererapo ulendo wa Dr. Mpinga Chilawo ulendo wa Bushiriwo ndi ena Malawi ambiri amene athandizira kuti Malawi athe kubwerera kuchoka ku South Africa kubwera kunoko. Tithokoze kwambiri pa zifukwa zimenezi ndipo tipempheso kuti kutsogolo kunoko disaster ikazachitika ngati tatiyeni tithandizane ndi boma chifukwa boma ngakhalebe likutchula za ndalama boma lilibe
kunena chilungamo taxpayers money mutati muone mabudget imene alili ndalama imakhala yochepa kwambiri ndipo chifukwa chake pakufunika kuti ma private sector ndi ena otero alowererepo koma the most important thing is how transparent are we, how open are we, how accountable are we in whatsoever we are doing. I think that's very important because ndalama zimene tikunenazo ndi taxpayers money ndi chimene chinchofunikira kwambiri pa nthawi ino tisiyeke ndibweraso mukatipa sampata. Chabwino ndibwerere pang'ono kwa akambwandira nkhani yomweyi yomwe munafotokoza mkandawireso akamba zimene nkhani za transparency tikayang'ana tiyamikire inde momwe wanenera wina aliyense mpulogalamu muno kuti ndi ntchito yabwino kubweretsa kuno kumudzi a Malawi opyola 50,000 si chinthu chamasewera. I think ngati dziko mbali ina tachita bwino kuti tapyola ngakhale chiwerengero chimene chinayikidwa koma tikayang'ana ku nkhani za ndalama zimenezi 24 biliyoni apa tikukamba za 9 biliyoni mwina zikutiwunikira chani pa nkhani ya kagwiritsidwe ka ntchito ka ndalama za boma maka pa nkhani za ma emergencies zimenezi chifukwa timamva siku South Africa kokha ngakhale ku Malawi kuno kaya kukachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi monga madzi osefukira ndi zotero kumatchulidwa ndithu mabiliyoni. Zikufunika motere nthawi zambiri sitimazifikira nkomwe komano mwina pa nkhani ya transparency tikuyika mbayi zikuti ikapati ngati dziko. Salabwino kwambiri. I think pa nkhani yochita zinthu poyera pamene ngozi zagwa ngati dziko ndikuona kuti sitikuchita bwino. Tinafotokoza kunena kuti akaka siku oyamba ndikumbukira nthawi inaso kutachitika cyclone amamanga matoilet ndiye umati ukamava mitengo ya matoilet iwese weka kumachita tembo kuti mitengo imeneyi zikukhala bwanji. So ndikuona ngati kuti kawiri zimaoneka kunena kuti kukagwa ngozi zadzidzidzi anthu amatengerapo mwayi kunena kuti ndiye kuti sipakhala accountability sipakhala kuti kodi ndalama zake zagwira bwanji. Ndiye kuopsa kwake nkuonena kuti zimene zimapangisanso kunena kuti anthu ena amene akutithandiza amatithandiza abwerere mbuyo chifukwa chonena kuti sakhala nafe chikhulupiriro kunena kuti anthu awa kawiri tikathandiza ndi ndalama ija zimathera m'matumba mwa anthu ena sizifikira anthu amene akuyenera kulandira chithandizo. Ndiye mwina mukandifunsa kuti zikutika pati sizikuita kuti pabwino ndithu zikuwononga mbiri ya dziko koma ndimafuna ndinene kuti takhala tikunena kupita kutsogolo kunena kuti nthawi yakwana tsopano nena kuti mwina nkhani za ma emergency humanitarian ndi zina zotero tizionetsetsa kunena kuti kumene muja mwina tayikapo component ya social accountability. Ndicho linga chonena kuti tisamabwere pamene zinthu zinaonongeka kale kumakambirana komano ngati muli social accountability ndi kuti ngati wina amene amafuna aononge zimathandizira kuti zimene zisachitike. Ndime pamene dziko kwambiri. Innocent nkhani ndi imeneyi tikukamba mbali ina chinthu chabwino koma monga afotokozera ena nkhani za transparency ngati dziko chifukwa ndalama tizika bwanji ndinene kuti nkhani za tikuyenera kuyika chidwi chotani kapena tikuyenera kusamalitsa motani pa nkhani zimenezi za kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma tikamatchula ndalama zimenezi ni ntchito imene tikuyika kapena ndinene kuti masamu akutivuta tikumpapanga overestimate koma 9 billion to 24 billion tinenebe kuti tikupanga mwina masamu sitinapange kakireti bwino. Pena pake zinthu zimene zimakhala zodabwitsa muja ndimafotokozera kuyambirira. I think boma sindikudziwa kuti planning yawo ka budgeting yawo imayenda mwantundu wanji kapenanso even mwina resource mobilization yawo imayenda mwantundu wanji. Zija ndimakamba poyambirira kuti olatakhala akumanga toilet ya boma pasukulu ya boma toilet ndalama zimene atakuuzeni kuti toilet iyi tamangira zimakwana mwina munthu wamba kumanga nyumba yake. Inenu afanene kuti dziko lathu ndi dziko limene ndilosauka
pamaiko tili pa number 6 panopa ngati dziko losauka pa dziko lonse lapansi. So dziko losauka pena pake when it comes to spending, I think pakwena tizikhala cautious ndi spending yathu, tisamapange spending ngati kuti ifeyo ndi anthu amene tili ochita bwino kapena tili ndi ndalama zambirimbiri. Ndalama zimene timagwiritsa ntchito kuno ku Malawi kawirikawiri zimakhala zoti atithandiza madonors kapena apo ayi ndi ndalama zimene imakhala misonkho ya Amalawi amadandaula, amafinyika mwina kunkhani ya misonkho, kukanika ndithu kupuma bwinobwino kuti ife misonkho ndetaphinyika. Mwina titakhala kuti tikupanga check zinthu ngati zimene zizi za expenditures in terms of disasters kapena even iso development imene tidzipanga spend according to mene ife chuma chathu chilili. Mwina bwezi nkhani zina za misonkhozi ululu wake ulocheperapo, komano timangopita flat out ayayi pa dziko lonse lapansi ndondomeko zake ndi zimene zizi, ife sitingafanane ndi dziko lonse lapansi chifukwa chonena kuti mapezedwe athu ndotsimphina. Tinakhala mapezedwe athu ndi abwinobwino, komano ndi dziko lonse lapansi limapanga calculate chonchi kapena limagwiritsa ntchito ndondomeko ngati izizi bwezi zilizo apanga sensi. Komano ifeyo I think machidwe athu azinthu amakhala odabwitsa, machidwe athu azinthu amakhala opereka kuchikayiko china mena fotokozera akambwandira. I think pakangokhala kuti kumalawi kuno kuli disaster pamabwera zinthu ngati zimene zizi. Remember nthawi ya COVID ena mamaski anatani ndalama zimene zimapanga. Ndinamva bwene funso ku nyumba ya malamulo akufunsa kuti kodi munthu mmodzi akubwera kunoko, I think boma ndalama zimene limachula ndi mmene reality on the ground zilili, anafunsa funso limene lolo mayankho ake osamveka bwinobwino. Kodi tipitirira kumayenda moteromo? Ine ndimaona ngati kuti tizindikire kuti ife ndi dziko limene ndilovutika, ndi dziko limene timadalira thandizo la anthu ena, komanso timadalira kutolera misonkho kwa Amalawi amene amadandaula akalenso misonkho imene akuperekayo. Ndekoti tipitirire kumapanikiza kuti mwina anthu ena ake angokhala comfortable, anthu ena ake mwina akhale extravagant. I think zimenezo si zinthu zoyenda bwinobwino. Chinthu china chimene wafuna ndinene nchonena kuti kodi chinatipangitsa kuti tinene kuti plan yathu ndiyobweretsa anthu 10 to 15,000 chinali chani? Chinali demand ya anthu kuti anthu amene timaona ngati akufuna repatriation ndi figure yake imeneyo, kapena anali ma resources amene amatipanga restrict kuti okay ife tikuona titenge anthu 15,000 pamene popo atapangapo explain chifukwa ngati demand ya anthu obwera inali ya 15,000 kodi anthu ena awawa 40,000 ewa achokera pati? Are we really repatriating Amalawi amene ali affected? We need to have an explanation mu zinthu zonsezo. Akambwandira nakambaponso za cut off point. Yes. Kodi tingo chipanga chinthu chikukhala open, munthu akhoza kunyamuka lero kupita akapanga business ku South Africa, kutumiza katundu wake, transport ndikumperewera, ndikakhala malo ena ake kunati akudikira boma litani lintumizire pasi akwera azibwera. Zinthu ngati zimene zozo, how are we checking all those things? So pena pake let's be serious ngati Amalawi tikudalira ndalama zopempha, tikudalira ndalama za misonkho ya Malawi amene akuvutika kale. Tisapange zinthu zongokhala ngati kuti ndalama zikugwa pena pake basi kungogwa phi wina wake sakumva nazo kupweteka. Aliyense amene akupanga contribute ku ndalama zimenezi akumva nazo kupweteka. So kufotokoza kwa bwinobwino ndikufunika kwambiri. Chabwino. Nkhani ndi imeneyo posachedwa apati khalenso tikumva kuchokera kwa atolankhani athu amene nawonso ali m'maderamo ndithu kumva maganizo kuchokera kwa Amalawi. Koma mwina pakadali pano nditabwerera tipite kayi koma ku ntchisi uku chifukwa Abdul Kalonga nayenso alirede pamenepo palaini kuti acheze ndi Amalawi. Abdul, wadzuka bwanji? Ndadzuka kaini mwadzuka bwanji kumene? Tadzukanso bwino, ndikupatse mpata ucheze ndi Amalawi. Zikomo kwambiri. Ife apa tili ndi Amalawi ndithu awiri amene akufuna ayikeponso maganizo pamutu umene tikukambirana tsiku la lero. Mwina choyambirira tikudziweni. Ine ndine Nixon Phiri kuno ku Ntchisi. Chimene tikudabwapo nchakuti anthu amenewa ndalama zimenezi mmene mayendetsedwe wake tiona kali 1000 sabwino. Chifukwa chani? Nkhani ili motere. Ndalama imene yatuluka panthu 55 billion 55,000 ndalama ituluka 9 billion.
kodi 15 billion iyi kusonyeza igwira ntchito yanji kapena ali ncholinga chanji aboma kuti ndalama zimene zaziyendesa motani? mukuona kuti ndalama zimenezi pali chilungamo pamomwe zagwiritsidwira ntchito? Ineyo noona kuti chilungamo palibe, tingufuna kupondereza Malawi. Ife ndife anthu osauka, simaliganizira kuti kodi anthu amapezana mavuto otani. And mabizinesi tathu ting'ono koma msongo mudengu utikwezera zimenezo zinthu zimene ifeyo tidandaulapo. Nkofunika bwanji kuti mwina pachitike kafukufuku pamomwe ndalama zagwiritsidwira ntchito? Pamenepo Amalawi adaona, Amalawi sikale lijayi panopa Malawi simunganzungulire chilichonse Malawi chimene mupanga Malawi akakhala usindikira. Nde pamenepo mukhaleso muganiza kuti kodi chimene tichitayi tingasungulira Malawi. Pamenepa mpofunika papangidwe kafukufuku ndalama zimenezo zituluke tizionetsetse kumene zikupita osaponderezana naye na business athu nang'onang'ono. Tikudziwe ine sinanga ndine madalo malomo. mukuona kuti pali chilungamo pamomwe ndalama zothandizira Malawi kuchokera dziko la South Africa zagwiritsidwira ntchito? Ineyo nkuona kwanga ndikuona kuti ndalama zidachuluka, anthu otuluka ochoka kucho ndibwera kuno akuchepa. Kodi ndalama zinazo zili kuti chabwino inu mukuona kuti ndikofunika bwanji kuti pachitike kafukufuku pa ndalama zimene zagwiritsidwira ntchito? ineyo nkuona kwanga ndikuona ngati kuti ndikufunika kafukufuku. Kodi ndalama zimene zili kuti zapita kuti zagwira ntchito yani? Chabwino mmenemo ndimene tachezera ndithu nda Malawi ochokera mboma lino la Mchisi. Ndathokoza kwambiri Abdul Kalonga. Wazikoma kwambiri. Ameneyo mtolankhani wathu Abdul Kalonga kuchokera ku Mchisi, kumvaso maganizo ochokera kwa Malawi. Koma mwina kwa amene angoti yambira pakati, mwinaso tipange clarify kuti 9 billion iyi ndi imene inanenedwa pamene inatenga anthu 44,000 ndi tiana take. Komano pofikira pano dziko la Malawi kudzera mu ntchito imeneyi anthu amene abwera kuno ndi 55 billion. Koma pofika pa 16 July anthu 44 billion amene anthu 55,000 ndi amene abwera kufikira pa 3 July. Komano pofika pa 16 July anthu 44,000 ndi amene anali kuti abwera mdziko muno pogwiritsa ntchito ndalama yokwana 9 billion kwacha imene yagwira ntchito. Boma linayelekeza kuti ntchito yonse yotenga anthu 15,000 ilowe ndalama zokwana 24.7 billion. Komano anthu amene abwera pa 44,000 amene abwera inali itagwiritsa ntchito 9 billion ndi zinaso zochokera ku mabungwe osiyanasiyana. Mwina kungowunikirana pamenepopo kuti tisakhangati soti kusocheretsa Amalawi pena ndi pena. Chabwino mwina ndibwerere kwa amkandawire pamene tikupita kumapeto ndi programu yathu. Tikamayang'ana chitsogolo pakadali pano mwina tionetsetse bwanji kuti nkhani za transparency and accountability zikuchitika ndithu mpaka pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma makamaka so tikamayang'ana ntchito zimenezi zokhudza ma emergency ngati amene wawa tingaonetsetse motani kuti kachitidwe ka zinthu poyera kakuchitika mu ntchito ngati zimenezi? mmene ndanenera kale kuti disaster ikamachitika palibe amene amadziwa kuti wanu anthu amalira ngati, palibe amene amadziwa kuti katundu aonongeka mwa mtundu wanji ndi zina zotero. Ndiye anzathu makamaka ngati ku dogma amatha kubweretsa what we call an estimated figure. In this case 24 billion is an estimated figure. Number one. Number two, ndinena kuti estimated figure itaika kuti yafika pafunika tsopano kukhala ndi ndondomeko yake yabwinobwino yochita ma calculations bwinobwino mu office ndikubweranso kwa Malawi kwauza kuti estimated figure inali choncho, koma mmene tikuonera apapa in terms of actual figure imene tingathe kuononga
kapena ithandizire pa disaster imeneyi ifunika ndalama ngati mwakuti kufotokoza kwa Malawi kuwauza Amalawi si chinthu chovuta chifukwa mukamauza Malawi zidzakhala kuna kuti inunso mukuzichita protect komanso mukuchita demystify ma perceptions amene amakhalapo kuti wina walowesapo dzanja lake pa ndalama zimenezi fa ndalama zimene tikunenazi ni ndalama za Malawi za misoko imene nanenera anzanga kuti misoko imene Malawi akupereka ena kuphinjika kwambiri ndiye pamene tikunkana mapita kuchitsogolo tiyesetse kwambiri kuti Amalawi ayenera kuti tizauza chilungamo komanso tionesetse kuti mafiga amene tikuwauzawo tsiku limodzi funso likakhala kuti labwera we are going to be accountable. We are going to explain and we will take responsibility as officials. I think if we take that, that will be very important. Komaso, tisangosira ansathu akuboma kapena ansathu akudogoma ifeso Amalawi pena palipose chitipa nsanje mchinji likoma tisangokhala osafunsa mafunso tiyeni tifunse mafunso chifukwa tikatero ndikuti we are involved in what we call active citizenship chifukwa kungolira popanda kufunsa mafunso sizithandiza koma tatiyenjesese kuti munanena 24 billion koma panopa anthu amene 24 billion anthu manena kuti 10,000 kapena 15,000 koma panopa mobwisa 55,000 pamene tagwisa ntchito 9 billion kuti ndalama inayi yapita kuti ndipo ndalama iyi munaiganizira bwanji tikamatero ndikukhulupirira kuti democracy yathu ipita patsogolo koma tiyesesaso kuti wina aliyense is involved in the management and administration of our own public affairs and in that way it will also increase the very same openness, transparency and accountability that we're talking about. Chifukwa tisangokhala popanda kumafunsa mafunso makamaka kwa zisogoleratu kapena wina aliyense amene ali kutsogolo chinanso pamene tikunkana mapita kutsogolo ndinanenapo za Sendai framework ya UN ndi zina zotero zimene dziko la Malawi nalonso is a state party too disaster ikachitika ngati imene ichatikira umumu choncho boma likhala patsogolo in terms of leading in terms of planning and so on and so forth koma pamene boma likupita patsogolo tatiye the private sector should also be able to come in and other stakeholders should also be able to come in as it has happened chinthu chofunikira kwambiri chitsogolochi tatiye tionesetse kuti tikutenga nawo mbali tikuthandiza boma lathu tikuthandiza nzika zathu kuti disaster ikhale ngati yachepako loss of life ikhale ngati yachepako tathandizira wina aliyense komanso chomalizira chenicheni chenera kuti anthu amenenso abwera kuchoka ku South Africa in this case we're talking about South Africa tionesese kuti abweresa maluso awo osiyanasiyana kuti tikachite integrate bwanji kuti maluso amenewo tingagwise ntchito motani ndi chinthu chofunikira kwambiri tisangonena za transparency yokha ayi koma tionesenso kuti what is it that you can benefit from these people that have come back from so many countries, and in this case, we're talking about South Africa, where they've come back. They've gained some skills, they've gained some knowledge, and we need to plow back, that kind of knowledge in our own, communities. I think that's very important. Finally, from me is that the cut-off point. We can't continue 6 months, 1 year. Pamene tikunena nkhani ngati the cut-off point. Mwina boma litawika 1 month from today or 2 months from today. Kuti ngati wina aliyense ku Malawi amene ali ku South Africa, ngati boma like 1 month sabwera kuzera ku embassy kapena ku camp ina iliyonse, munthu amene yoyo ndiye kuti kutsogolo kuku azachita repatriate yekha boma linapereka mpata ndiye boma mpata wake uja watani period yata. I think it's very important also to look at that. Ndathokoza kwambiri Moses Mkandawire akambwandira pamenenso tikumaliza what is the cost of not being transparency pa nkhani ngati zimenezi makaso tikamayang'ana kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma ndipo kupita chitsogolo tichite motani pofuna kuonetsetsa kuti pali chilungamo komanso kuchita zinthu poyera maka pamene tikugwiritsa ntchito ndalama za boma ingakhale ma emergency amene timadziwa kuti zimadza mwadzidzidzi.
Zikomo kwambiri. I think ineso kuyankhula kwanga tikusiyana kwambiri ndi ankandawire. Cost yokusachita zinthu poyera, cost yake is very huge. Ngati palibe kuchita zinthu poyera ndiye kuti zachidziwikire katangale amamanga ntende. Ngati palibe kuchita zinthu poyera zachidziwikire ndalama zija thandizo lija silifikira anthu oyenerera amene amayenera kunena kuti athandizire. Ngati palibe kuchita zinthu poyera ndiye kuti so pamakhala kukayikirana. Nguona kunena kuti panopa pali kukayikirana. So nkofunikira kwambiri imene ananena ankandawire kunena kuti government must demonstrate the highest levels of transparency. Ndikukhulupirira kunena kuti anthu ena atha kumaganiza sokhala ngati kuti manambala awa mwina angoyikapo azenieni samenewo. Izi zimachitika chifukwa chonena kuti boma sili kuchita zinthu zake poyera. Ndiye maoneka ngati kuti mukubisa. Kupita patsogolo ndimafuna tinene kuti mwina choyambirira mmene anafotokozeraso ankandawire kunena kuti mwina pakhale cut off point. Ntchito isangokhala kuti ndi ntchito yokupitirira. Tikumva pakanali pano kunena kuti patsiku kuti amalawi enaso okwana 300 akumapitanso kuchunde komweko akupita ku South Africa. So ngati pakhala ndiye kuti cut off point ndiye kuti tipitirirabe kumangoona zinthu zimene tikuona. Komanso tikukhulupirira kunena kuti zonsezi zikatha ndalama zimenezi ndi misonkho ya Malawi. Tikuyembekezera kunena kuti pakhale audit. Tidziwe kuti kodi ndalama zinagwira ntchito motani. Tidziwe Amalawi adziwe kuti kodi ndalama zinagwira ntchito yake moyenera. Kawiri pakachitika audit ngati sizinaende bwino sitionanso zilango zikuperekedwa kwa anthu amene sanayendetse bwino. Izi zimene zimapangitsa kuti mchitidwe ngati umenewu mwina uzipitirira. Koma kwakukulu tipemphe Amalawi ndalama zitu ndi zawo. Ndalama ndizijakumanena kuti akati apange kuka Airtel Money tikumaona ndithu tikudulidwa. Ndalama ndizijazoti ukati upange ma transaction ku banki ukuona kuti tikudulidwa. Tikapita kukakula zinthu misonkho yake ndi imene ikugwira ntchito imeneyi. Ndiye ndi udindo wake ndithu Amalawi kunena kuti tizengepo gawo kumalondoloza kupafusa mafunso pamene tikuona kunena kuti tinakhutire. Ndimafuna muda ndime pamene kusikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri Kambwandira. Innocent, timalize motani nkhani za transparency and accountability, nkhani zakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zaboma, komanso pali izi zomwe unafotokozaso kale za cut off point. Pamene tikumaliza mwina ungatsindike motani? Mwina ndi pange connect kumene amalizira Akambwandira nkhani yokhudza ndi audit. Na kuti audit imakhala yofunika kwambiri pa zinthu ngati zimenezi. However, kumalawi kuno timapezeka kuti ma audit athu amakhala ambuyo kwambiri. We not expect kuti mwina akamaliza izizi kandi mu December even kandi October November kuti pachitika audit ndikuti patsa kuti this is how we've spent ndalama zicha. Pamatenga benthawi pakatenga nthawi whatever zimabwera pa audit manager zimakhala kuti anthu alibe nazo so chidwi kwenikweni minaso ayiwala kuti kodi ndalama izizi amapanga audit izi ndi ziti. So I think that's one way so imene mapangitsa kuti anthu azikhala careless and kugwiritsa ntchito ndalama zaboma. Chinthu china nchonena kuti tinaonako nkhani ya COVID-19 mafanza anti-manage. Anthu angapo anamangidwa, anthu ambiri anamangidwa nkhani zimene zichazo kwatsekulira milandu ena kungomangidwa. Up to now tilibe chithunzithunzi kuti zimene zinatha bwanji. Sipanatuluke polisi kuti tinamanga anthu awa tinasiya sitinapeze ndi zotere sinatere tinapanga tikonsayo zinthu zili motere. Up to now we don't have that update. Zikundikumbusa kuti ena ake tamvapo ndithu being atulankhani kumatuluka statement yonena kuti ndalama ya boma ikatuluka sibwerera. Which also zikutipatsa mantha kuti tikayitchula kuti ndalama ndi 24 billion. Ndizicha tinanena kuti tanena 24 billion apapa yagwisidwa ntchito 9 billion koma kwabwera anthu ambiri kusiyana ndi amene tinapanga plan pa ujeni. Are we going to continue spending kuti tifike pa 24 billion kapena no apapa khangati zatiyendera bwino tibwerere pambuyo tikabweze change kuboma
tikapange reconcile kuti okay anthu awana tithandiza kapena zinatere pamene pakukhala pamene tikufuna kuti pamasulidwe ndi pamene popo. So ndalama ya boma sikuti tizikhani mtima uchonena kuti ayi katuluka sitikabweza chifukwa adzanena kuti next time tikazapititsa budget adzatikanira. I think tili ndika mentality kamene koko even iso mabungwe ena amene saboma amapangaso zomwezi. So I think let's be anthu amene tizidziwa kuti ife ma resources athu timapeza movutikira, unlike anzathu they can have all that luxury, koma ife ma resources athu timapeza movutikira. Njira zake afolokoza zakale akambwandira aja ndi njira zowawa kwambiri kuti ukangutele pa phone kulandira message takudula ndalama zakuti so zinthu zonse zicha tikaziganizira kwambiri ndi zinthu zopweteka. So chifukwa zimene ziyaso ndi zopweteka, I think so tizipanga manage ma resources athu moyenerera. Tindi ma controls abwinobwino, tindi malamulo abwinobwino amayika ma controls, ndondomeko zathu zabwinobwino zimene zikuyenera kuyika ma controls, koma kuti tizigwiritse ntchito kuti zikhale effective timakhala kuti palibepo chimene tikupanga. Tipempha zathu ku nyumba ya malamulo, I think mecha kuti Public Accounts Committee iyi ndi ntchito yonena kuti mwina afunsa adodima kuti afotokoze abwere poyera akambe kuti zinthu zayenda motere ma figures wakuoneka kuti sakubalansa chifukwa cha izi amalawi akhala okondwa. Chabwino ndithokoze kwambiri Innocent Mpongolo. Timalizire pamenepo programu yathu ya Kulinji yomwenso ndiyomaliza msabata ino. Ine ndi Benedetta Chiwandamia, koma ndithokoze koposaposa Wile Kambwandira kuchokera ndithu ku Again, back to school means a list of things to buy. Good thing you can shop the whole list for less at Pep. Fresh uniform, ready for a new term at these straight A prices. For the younger ones, short and long sleeve school shirts from just 29,900 kwacha. And school pants for 52,900 kwacha. Ages 4 to 13. For the more senior students, shirts from 36. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera